Ҳтәыла адәныҟатәи ашәарҭадара, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыбжьара адипломатиатә еиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара, аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, имаҷым адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапы иану. Аԥсуа дипломатиа аҿиара ианылеит Аԥсназы имариамыз аамҭазы. 30 шықәса раԥхьа иаԥҵаз аминистрра ҳтәыла ихьыԥшым ҳәынҭқарраны аҟаҵаразы адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы инанагӡоз ароль ҳаракын. Иахьатәи Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба адипломатиатә усбарҭа аветеранцәа ирыдиныҳәалеит ари амш. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы инарыгӡаз аусқәа рзы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрра 30 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. 1993 шықәса, лаҵарамза 14 аҽны, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳусбарҭа аԥҵара иазку ақәҵара инапы аҵаҩит. Аԥсуа дипломатиа аҿион ҳаԥсадгьыл аҭагылазаашьа акырӡа аныуадаҩыз. Убри инамаданы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳдипломатиатә маҵзура аветеранцәа. Иара убасгьы ҳусбарҭа аппарат хадеи аҳәаанырцәтәи аусбарҭақәеи русзуҩцәа. Усҟан даара ицәгьан аусура, адунеи зегьы рҿынтә иаауан адипломатцәа, уи, значит, ақырҭцәа ирыдгылан азы ҳара даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгар акәын, ишԥасҳәара, иҳамоу амч алшарала зегьы ираҳҳәон Аԥсны аҭоурых, избан аԥсуаа ахақәиҭра зырҭаху, дарбан иалагаз ари аибашьра, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаҟоуп, ҳара ҳҭоурых, ҳмилаҭ рыԥсҭазаара, Асовет Еидгыла аныҟаз, уаанӡагьы амҳаџьырра ахаан иҟаз. Избан акәзар, ҳара егьырҭ амилаҭқәа реиԥш адунеи аҿы иҳамоуп алшара, иҳамоуп иаҳҭаху ахақәиҭра ҳара ҳажәлар рзы ҳәа, ҳмилаҭ азы ҳәа. Еиуеиԥшым аамҭазы аминистрра анапхгара азыруан Саид Ҭаркьыл, Сократ Џьынџьал, Сергеи Шамба, Леонид Лакербаиа, Константин Озган, Игорь Ахба, Максим Ӷәынџьиа, Виачеслав Чырыгба, Даур Ақаҩба. Рлагала дууп. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз атәыла ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы адәныҟатәи аусқәа рминистр 30 шықәса ахыҵра аколлектив ирыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит Аԥсны адипломатиатә усбарҭа ашьақәыргылара аан ишанысыз имариамыз, аха аинтерес зҵаз амҩа. Аибашьра ашьҭахь аекономика-политикатә мацәаз иҭакыз ҳреспублика, Қырҭтәыла аганахьала еснагь аибашьра ашәарҭара шыҟазгьы, аминистрра имҩаԥнагон адәныҟатәи аполитика. Арҭ ашықәсқәа зегьы инанагӡо хықәкык ауп Аԥсны адәныҟатәи аполитика ахьчара, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Министерство иностранных дел Абхазии имело достойных руководителей. На протяжении трёх десятилетий МИД успешно справляется со своей главной задачей — защитой внешних политических интересов Республики Абхазия. В частности, МИД Абхазии внёс существенный вклад в развитие дружественных российско-абхазских отношений. В 2008 году произошло важное событие в истории нашей страны — признание независимости Республики Абхазия Российской Федерацией и рядом других государств. Министерство вносит весомый вклад в дело укрепления внешнеполитических позиций Абхазии на международной арене, обеспечения её подобающего места в региональном и международном контексте. В этот знаменательный день хочу пожелать всем сотрудникам внешнеполитического ведомства крепкого здоровья, благополучия, новых успехов в дипломатической деятельности на благо нашей Родины. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит 30 шықәса раахыс адәныҟатәи аусқәа русбарҭа иарҳаз аԥышәа ацҵара ишаҿу. Иалкаан аус шыруа Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа реизырҳареи рырӷәӷәареи аусхк аҿы. Уи инаҷыданы, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбаара, реихаҳара хықәкыс ишрымоу иҳәеит аминистр. Опираясь на накопленный 30-летием опыт, мы стараемся выдерживать эту планку и защищать максимально эффективно национальные интересы Республики Абхазия. Особое значение в нашей работе занимает, безусловно, укрепление союзнических отношений с Российской Федерацией. В прошлом году было подписано соглашение об урегулировании вопросов двойного гражданства. Происходит интенсификация диалога по всем актуальным аспектам межгосударственного взаимодействия. Идёт очень активная работа с российскими коллегами, и в том числе с новыми субъектами Российской Федерации. Республика Абхазия полностью поддерживает цели и задачи специальной военной операции. Кроме того, важное направление нашей деятельности — это расширение наших международных контактов на постсоветском пространстве, Ближнем Востоке, странах Африки, Латинской Америки. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахеилак амаӡаныҟәгаҩ, ԥасатәи адәныҟатәи аусқәа рминистрс иҟаз Сергеи Шамба иҳәоит, иара анапхгара аназиуаз иҟаз аҭагылазаашьеи уажәтәи ишеиԥшым, кыр ԥхьаҟа ишцаз. Иуҳәар алшоит ари аминистрра ӡрыжәуп ҳәа, азгәеиҭеит Шамба. Раԥхьаӡа акәны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ашәҟәы аҵаҩит Сергеи Шамба. Иахьа иара иазгәеиҭоит уи дшазыгәдуу. Как я уже однажды говорил, мне посчастливилось подписать соглашение об установлении дипломатических отношений с самым большим государством в мире и самым маленьким государством в мире. Я подписывал соглашение с Российской Федерацией, с Венесуэлой, Никарагуа, с Тувалу, Вануату. Я рад, что пришедшие после меня молодые люди, Максим Гвинджия и потом Даур Кове, они продолжили эту работу замечательную, и при них вот было уже признание Сирийской Республики, что чрезвычайно важно для нас. Абхазская дипломатия даже в кругах вот этих международных дипломатов, которые участвовали в этом процессе, имела своё даже лицо. Как они говорили, абхазские дипломаты улыбаются, но ничего не уступают. Поэтому я хотел бы, чтобы вы улыбались, но никогда не уступали в наших коренных интересах. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсныҟа иааит Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Никарагуа, Венесуела, Белоруссиа, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟынтәи аделегациақәа. С большой честью мы поздравляем вас и приветствуем на праздновании такой важной даты, 30-летия годовщины со дня образования Министерства иностранных дел Республики Абхазия. Мы с большой честью передаём правительству и народу Абхазии, Министерству иностранных дел Республики Абхазия братские приветствия нашего президента, команданте Даниэля Ортеги Сааведра. Иҳәатәуп иара убасгьы адәныҟатәи аусқәа рминистр 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы уи аусзуҩцәа шалкааз аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.